Assalamualaikum YouTube channel, kembali lagi channel aku Natalia. Tapi aku pakai channel bapak aku, yaitu Cantik Hello. So, tadi aku dari Indomaret beli buat orang kerja, nanti mau kerja di rumahku, yaitu PAB 4 Aqua 3. Terus aku minta ini surprise karena aku nggak boleh banyak snack dulu karena aku lagi sakit, tidak mau pergi sekolah. Jadinya aku nggak beli Kinder Joy snack gitu karena aku suka banget sama Kinder Joy, jadi aku cuman beli mainan doang. Tapi ini kayak Kinder Joy juga sih, tapi dalamnya ini isi permen. Nanti aku bakal nggak makan permennya karena aku lagi sakit. Jadi aku buka dulu ya. Ini susah banget. Oh, udah. Ya satisfying, nggak apa-apa ya. Nah, aku lagi di kamar Rafa. Oh, hai. Dapat runcing, geng. Enggak beli lagi. Udah dapat gratis. Runcingnya itu lucu banget. Nah, ini permennya aku bakal buang. Wow, stiker Cinderella. Yes, ini aku ada buku collectionnya. Oh, ini mainan-mainan baru yang di belakang. Dan sebenarnya ini aku itu udah pernah dapat yang ini, yang baru, tapi cuma yang aku cari dulu yang aku taruh. Yang mana ya? Oh, ini nih, yang warna merah.